Yi wini yi fikisa sweswo tindleveni ta hina. Kumbexana siku leri hi nga hi ha khuvuriwa hi rona hi pfumela ku yes, se na hluvula munhu lowa wa khale ni mbala munhu lowuntshwa. Vhangeli leyiwani yi ri Bibele yi fikile eka hina. Ku wena sweswiwani leswi u nga mupfumeri, leswi u fanele loko vulavula le ka John, vanhu lava va ngo va pfumela eka Yesu Kreste, swi ri va ta va ta endla va ta endla ku rhandza ka Yehovha. Yi ri Bibele vhangeli leyiwani yi fikile timbilwini ta hina. Xixima tata wa wena na manana wa wena leswaku masimu ya wena ma engeteriwa. Mhaka leyiwani yi fikile etindleveni ta hina. Yi vulavula hi ku xixima tihosi, mhaka leyiwani yi fikile tindleveni ta hina. Haleluya, amen bazalwane. Kambe twanani yi ri se swilo swa misava swi hi talela hi ku hambanahambana. Un'wanyana u nga va ku ri ntirho lowu Xikwembu xi nga ku katekisa hi wona, hikwalaho va nga titsongahata mahlweni ka Xikwembu va xi nyiki ntirho. Un'wanyana yi ri Bibele ku nga va ku ri swin'wana swi tele, ku nga va ku ri mavabyi u nga ta hlangana na wona kwala ndleleni. Ku nga va ku ri laha u tshamaka kona, kuma ku vanhu va ndhawu leyi u tshamaka kona a va ku twisisi. Haleluya, amen bazalwane. Ku nga va ku ri swilo leswi Xikwembu xi nga ku katekisa hi swona, kumbe xi ku nyike tihomu na swifuwo. Hleketa ku eyi phela loko wa ya kerekeni, eyi veri se loko no wo za ku ba two, eyi tihomu ta mina ta yiviwa, ku ngcono kumbexana ni tshika ni nga yi. Yi vulavula hi mitwa, bazalwane. Swi ri se mitwa ya phasaphasa, loko se yi ku ya kula, mimitwa ya phasaphasa, mbewu ya ha koti ku kula. Vhangeli leyi nga fika yi tshama mbilwini ya wena yi ri ya ha koti ku ya mahlweni. Loko se u hlangana na swiyimo, hi namuntlha hi le wa se wa vabya n'wana nga se u na 3 days a nga holi, mara ni khongela Xikwembu masiku hinkwawo na tisona a ra tshika mina. Haleluya, amen. Munhu ku ni hleketa siku rin'wana ni famba na mphathi wa mina la, ni famba na mphathi wa se ni yisa un'wana hi a ya kerekeni, wo muta a ya kerekeni, mina no landzelela. Se n'wi yisa n'wana wo hi tlonda hi movha mani, o hi tlonda straight. So se ha hupana laha, loko hi hupana se ku vuya moya luwa wo nghene ya xinapa no jika no n'wi hlongorisa. Oka ku heyi, a mina se ni humile kwalani, se ni le mafulufulu, se hi mi fandhamu, no jika no n'wi hlongorisa. Mara loko se ni tshame ni ri wexe, miehleketo ya vuya ku haleluya, amen. Ku vuya marito man'wana loko Yesu Kreste va n'wi vutisa ku wa swi tiva ku ni na matimba yo teka vutomi bya wena ene ni na matimba yo pfumelela u hanya, a ku matimba lama u nga na wona a wu na matimba, hi ku matimba u ma kuma ka Xikwembu. Haleluya, amen. Se laha mitweni yi ri loko se mi kha mi hlangana na ti-situation, a yi vulangi situation yo tika ntsena, yi vulangi na ti-situation leto saseka letinene. Loko se mi kha mi hlangana na ti-situation, loko se mbewu liya yi ku ya kula ka n'wina, yi fika yi phasiwa hi ku heyi namuntlha ve hi ha khongelela munhu ku ri ku hala ku na vo Beni Mayengani. Haleluya, amen. Loko se mbewu liya yi ku ya kula, ni ya kerekeni ni endla swilo swo huwa, hikwalaho ka ku namuntlha a wa ha ti languti wena as murhumiwa wa Xikwembu, u languta munhu lowun'wanyana nga ku a kerekeni un'wana ta fika a endla a swatsa ndlela musi mina. Munhu se u ti lavela swa yena n'winyi, a declare swa yena n'winyi ku va ni swona leswi nga lungha, a ku swi nga ha tsa ndlela ku tlula ku ya ehuweni. A ka ha ri Xikwembu lexi xi tirhaka hi yena, yena n'winyi a decide ku ku ri se Xikwembu se u xi byela phela ku ha namuntlha Xikwembu, a namuntlha na tirha, namuntlha sana namuntlha Xikwembu na tirha mina namuntlha, a namuntlha a ka ha ri xona xi hi byelaka. Hi vazalwana, swi fana na un'wana ni byela ku swi fana na loko u ri ndzeni ka kereke minkarhi yin'wanyana, swi nga endleka mi kha mi ni tiva ku kumbe mina na yimbelela, no ni lava ku nyika xikombiso hi sweswo. Mara namuntlha loko Xikwembu a xi vulanga nchumu ku ni nga yimbelela, mi za mi twa la ni to yimbelela hi kani, hi mhaka ku ni na nyiko yo yimbelela. Ku na ku yimbelela hi kani phela ku se ni na nyiko yo yimbelela, mara wa swi twisisa ku a wu le ku a wu le ku hanyiseni, no se ho yimbelela hi ku ha swi kota ku yimbelela. Swi fana na profeta, a swi bihangi loko Xikwembu xi nga vula nchumu hi vuyela hi khongela kunene, swi vuli ku se hi Xikwembu a xi vula nchumu ho faneke hi lava ku khipa status quo, se ho faneke hi meka xo hi profeta hi za se hi lwisa vomakhelwani, Xikwembu xi nga vulavula nchumu. Haleluya, amen. Hikwalaho ka ku vhangeli a yi milangi etimitsini ta hina, hi swi tiva leswaku xikhongelo i yini, se hi languti vanhu va matiko ku xana va ta ku yini. Mara maheteleleni swi vula ku na mi rhandza va ni khandziya ku heteni. Xikongomelokulu xa ku ni za ni lava ku tsundzuxa hi mhaka leyiwani ku ri ku hi tshame endzeni ka buku ya ka Daniel ni teri lembe ra sungula ende ko talatala loko lembe ri hela hi laha hi ti jaja kona hi vona ku xana ka lembe leriwani swilo a swi ri njhani. That's why ko talatala loko hi tsema lembe hi rhandza ku hi lava ku reflecta back yo e last year swi nga fambi kumbexana lembe leriwani swi ta endla swona. Haleluya, amen. Se hi ku laha lembe ra sungula ende ra ha lehile, ha ya ku hlanganeni na swilo swo tala laha lembeni. Namuntlha mi tsakile, namuntlha mi twa mi ri matimbeni ya xikhongelo, namuntlha mi twa nga ku mi nga wu rhwala ntirho wa Xikwembu xihambano mi nga xi rhwala, mara somewhere hi March something is coming, vazalwana. So loko xi fika lexi nge le ku teni, loko xo fika hi March, xana timitsu letiwani ti milile ka n'wina leswaku ma ha ta yima mahlweni ka Xikwembu mi ku hosi mina ni wa wena na? Haleluya. Ku fana na Yobu. Haleluya, amen. Xana loko xo fika hi June ma ha ta yima n'wina mahlweni ka Xikwembu mi ku hosi ni ri na ha ri wa wena na? Xilo lexi nga ta fika. Namuntlha mina ni rilela mhaka ya ku matsalwa a ma tshameni a timbilwini ta hina. Yesu Kreste twanani u ri loko mi ni pfumelela ni tshama ka n'wina na n'wina tshamani ka mina. Loko ku ri ku Yesu Kreste ha pfumela leswaku a tshama etimbilwini ta hina, swi tiveni sweswi ka lembe leri hi nge le ka rona swa ha tele leswi hi nga ta hlangana na swona. A ni te swo vava bazalwana, hi ku na swa kahle swa humelela swa fika leswi swi ni endlaka ni titwa ku nga oh mina ni hamba ni ya totototwa minyuku ekerekeni. Haleluya, amen. Loko no tshuka ni blessiwini hi posini ya kahle na hamba ni tola ti-perfume, swi nga endleka sin'wana mi languta hi ndlela yin'wana, mi nga ni hluri bazalwana, kutani yi ta va yi nga milangi, yi ta va yi nga milangi. Se ni ta titwa ni ri na ku antswa ka ku hayi kasi na ku a ni se n'wana mi byele ku ni kule na vanhu van'wanyana.